Maumahon sa Bicol, walang Pasko, digdidaing ka para pusong Biconan, poning pagkamot, asing pag-asa. Mag-aram sa mayon, magsawsaw sa karamuan, kompleto ang pamilyang 86 taoning kaungahan, salamat sa bagyo. Tanatindog kita mawag mang Pasko, ang pinakamarahay na regalo. Iyoan pag-iribahan, iniyan sa tuyang opa. Kumusta ka mo dyan? Sa Emanapar takikinaban, sa mga opak-wat tigiisip panaharong, pirming nagpapahingalo. Pagdulano, dahil natitinag, maski ang pakamag-agi, ang busog ka no rabong, yung kasi sa dirig, sa duwa-duwa pili-dili. Kaya mula ning Disyembre, nagdadan ng kalungkutan, magayono ng kulay, garong swaslight sa sentro panbayan. Ang problema ka nakaagi, ito mga makulog na laban, yan iyon ang mga tataramon, nasa kuya ng ginabayan. Kaya sa gabos na nagdududa o nag-aalsa sa saindang sa dire, ang Bicolano rapper may mensahe, may pag-asa pa, tugang mangisi. Kahit na ang simbang gabi, marangay namang Jose sa namumit kan puto bobong, nagdadara ni Malay Enlay nakare sa laukan harong. Ang lola naguluto kan Bicol Express, ang mga akin nagdadaralagan ng tuktok kan Pasko. Dahil mas stress, dahil nakakuha na iPhone o ang mamahalong na sapatos. Ang tunay na yaman ng laok na lamesa, tawakan tugang na napaos sa regalo. Iyong tawanan, ang harapotanan, pag-iribahan, ang pakumot ka pamilya. Iyong pundasyon ka sa tuyang harong na mahibakan. Sa Noche Buena, mag-inom kita nin royal, magkanta kita nin kanta. Maski ang simbang gabi, ang kalayokan pag-iribahan dahil nagdadanan. Dahil na mag-menor, ang taon nagbago, welcome chetong thesis. Sa Pulanwi o Legazpi, ang paputok, garo nagkikilak. Pag-iba ang pwesto, magkipakita sa mayon mo. Ayun nun na pasyalan, ang perfect ko, simbokan sa tulong matibay na pagkatindog sa kinaban. Haliyon ng telepono, i-checkan kagsawa ruwin sa nag-iagi. Mag-swing sa Kakamsorbo, ta sports complex, asin mag-drive sa Sorsogo. Ang Bicol, bako lang sile, bako lang pinangat, kung dito kultura, ang lambang kanto, may kwento, mga baybay, mapunoy yasin, maray. Kaya sa mga bisita, i-free ang Peña Francia, ay ka mong malulupo, ang Bicolano mo, huwag mong mag-welcome. Ang puso, maligyaon asin simpo, sa huri tataramot, padalos ang pakiro, padagos ang pagkanta pa sa mga Bicolano, gikan sa liman na nasyon o kontinente. Sa tuya ang pag-asa, sa tuyaan pag-asa seso, sa tuyang pagkapasararo, ano ron tatlo na titulo, iniyan pag-ibo, pakikitotoon, di ka hitlay nindo, kiniisyenin mo sa kabos na naghahanap ng liwanag. Ang tuktok, ang Bicol nagdadaranin ka, upahan na simpangangamos na maugmang Pasko. Maganda man bagong taon na darhon, tandaan ng pamilya ang pagkamoo. Yan ang sa tuyang tunay na pondo na dahil malulubog.